টাকা দি yak pula Cepat tenan anak. Tapi kuat kena aku. Kalau aku kan bayar nanggo. Pulano hambaya paro media person rokno kai kok ke chung semanka je chini Singerbil hai kaisa bisini 3 nong wado chini takhok Ramsingh Deborma thui thangka thangnai sukurbaro kai omo chini honorable MDC borom ganang Dhirendra Deborma sir bo saimanka saimanai loge loge botini je chuksak jehetu bin nogo ekdom choliya chela masa tai buri masa bini busa kai o bulungni kaskormo khaina rok eba ke bulungni sikang je chela se atui thui thangka hingkeba nokni je korta ga chanani nuknani kichai ri sum aboro kuring tongkha ga abo khnaoya khonoi chini borom ganang MDC khakwani bisingo botini some groceries tai vegetables tai nini ri chum tai juta rok akon rok bukhakwani bisingtui botini oro chubachuri phaikata engkai chungbo bin loge phaijakha ga phai belai chini bo mokolo muktui phaika je amtui tiprasa taukbo chini bisingo tongoi tongkho je nukha engkai ekdom helpless engkai mono taisa chini borom ganang MDC bobo oko asas rilango ensure khailango je je bulung jengnai eba ke condolence jengnai o condolence o tabo yak barogoi botaisa help rinai hinai saka ba asas reklang khata engkai chung bono bo ব্যক্তিগত হইতে তাই চিনি ইউথ নি হইতে বন বেলে বেলে হামবাইয়া ফারো যে আমতি খলাইব যে যে কুড়ি বরক না চোবা মানে বাগয় তিনি অর চুং ফাইমানি চিনি বরম গনাং অক জুনাল চেয়ারম্যান বিপুল দেববর্মা স্যার তাই মহাই খলে চিনি ইউথ নি বগ্রক TISF নি বরক বতঙ্গ ওংকাই চিনি বরম গনাং MDC তো তঙ্গনো তং ই আতমসা ব সাকসরি হাময়াবো হিনজাগিয়া আতমসা klaikata je bahai ke thui kya bo chini tiprasa rong ni je culture rok hongkai abo tama hawa rok nango amtui rok ta hongkai skebo thuiman rok asu saiman liya phiaba chung saiman mani yagulo tini borom ganang MDC loge loge phaika o bisi katal ni dina bo chuba chu yafari khata